some of us are just fine. That we serve an unchangeable God. Hallelujah. Seasons change, we change, but God never changes. And His love is everlasting, it's unfailing, and it's literally all that we need. Hallelujah. So as we open up this evening, I know it's an exciting night, a family night for our building project. Hallelujah, for finishing the tents. But before all of that excitement, we want to be more excited to worship and honor God. Hallelujah. And you being here is enough. But let's open up our hearts. Let's open up everything that is in us just to honor Him and give Him glory and praise that is due to Him. Hallelujah. So as we open up this evening, first, greetings to you all in the mighty name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Greetings to our pastor and our beautiful First Lady, our pastoral staff, as well as our visiting pastor, Mark and Doreen, this evening. Father God, as well as Sister New, thank you for joining us. We pray that you are as blessed as we are with your presence. In Jesus' mighty name, let's go. Showed me how to grow in beauty.
your love shine through me in the night. Lead me, Lord, I'll follow. Lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up the door. Let your words speak through me. Show me things I've never seen before. Lord, I want to be a witness. You can tell what's wrong and make it right. You can tell what's wrong and make it right. Jesus, shine on me. Let your love shine through me in the night. Lead me, Lord, I'll follow. Lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up the door. Let your words speak through me. Show me things I've never seen before. Lord, I want to be a witness. You can take what's wrong and make it right. You can take what's wrong and make it right. Jesus, shine on me. Let your love shine through me in the night. Jesus, shine on me. Let your love shine through me in the night. Jesus, shine on me. Let your love shine through me in the night. Hallelujah. In Psalms 13, verse 6, it says, I will sing the Lord's praise, for he has been good to me. Hallelujah. Can I get a hand raised of anyone that God has been good to today alone? Hallelujah. Yes, God has been so faithful. And we ask that you just rise this evening and join us as we honor and give God glory and praise because he is so good. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh,
And all the elders cast their crowns before the Lamb around and sing, you are worthy of it all. You are worthy of it all. So from you all
Leisine ya vanoa ya o leisine te mitau o tato mafutanga o tato mana onga i atu. Te tongi loto nea fiafina e sau ma sou mana o. Tofu tato ma mana onga i le mai tau whaitau lia i unga o le atua. Ai na o le atua na te sila fia. Ia le li. Tauana o wha manatu ia te oele nei tu aso. Sa iai tangata sa lato a vere mai ia Yesu. Na wha malo lori nei mai ona e le o le wha atua tua o le mai a le wha atua tua tangata sa lato a vere mai. Te tonu lea fiafi na e sau masi mana onga e leo sou mana onga. Sa wha au iane i lo a inga o lungo se telefoni mana tua ni a inga i o te tau. A e au nun tau rotu mana tua hapu i o te tau. Awa ne ngalo i atu oe i a vea oe o se wha unianga o se tali ni nanga na onga. Praise God. Pala wile mai wharoalo. I sunga whaife au i a martau mua. O ia leo le amo lio tato mana onga ne tu la fiafia. Lo watua na te mawhaia so se mea. O lo watua na te mawhaia so se mea. Tato usuma iai le whaasa moa man whaperitania. O no wala wina leo le sunga whaife au mo tato mana onga. O lo watua na te mawhaia. So se mea, olo watua, na te mawhaia, so se mea, hallelujah, na ia whaia, le lalo langi, ma mea uma, olo iai, olo watua, na te mawhaia, so se mea. My God can do anything, anything, yes, anything. My God can do anything. Hallelujah. He made this world and all its goodness, and all that time shall bring. My God can do anything. Father, we are so grateful just to be in the midst of your presence. It is in your presence, Father God, we find peace. It is in your presence we find healing. It is in your presence we find hope. It is in your presence we can do all things with you being our strength. Tonight, Father God, as I stand before your people, as an intercessor, Father God, of all the needs represented in this room, we believe and we stand firm on your word, Father God, that you can do all things. And therefore we come to you as a source of our strength, as a source of our lives, giving you everything and believing and standing on your word, Jesus, that you will complete your will in our lives, Father God. In this sanctuary, Father God, with many needs represented, Lord, from every family, Lord Jesus, we place it at the foot of your throne. We place it in front of you, Father God, calling out to you who is the source of our strength, the source of our lives, our healer, our provider. God, you reign, Jesus. For we know that there is power in the name of Jesus. For we know that there is deliverance in the name of Jesus. That every knee shall bow and every tongue shall confess that you are Lord. Father God, we know, Lord Jesus, that you see all of our needs, God. And we're asking, Father God, that you'll move
in a way, Lord Father God, that is aligned with your will in our lives, Lord Jesus. For those who are in need of healing, we ask for healing in the name of Jesus. For those who are in need of deliverance, we ask for deliverance in the name of Jesus. For those who are in need for restoration, we ask for restoration in the name of Jesus. For it is in the name of Jesus all things are possible. Father God, we love you and we thank you for this great opportunity just to come into your house of sanctuary, Lord, to dwell in your presence and just to sit and have peace within our hearts, knowing that everything is going to be okay. A lot of chaos is going on in the world, Father God. A lot of need of direction and hope that is needed in this world today. Father God, help us to be the light in this dying world. Help us to be the hope in this dying world, Jesus. Help us to be the beacon to draw all men unto you, Father God. For we know, Lord Jesus, that it's not going to get any better until you return, Father God. We're waiting for that blessed hope, that second coming, Jesus. And we look to the skies and to the hills for your return, Jesus, so that the end of suffering and pain in this world can come to an end when you come, Jesus, and make all things new. All things new, Jesus. Thank you, Father. Father, we are filled with sin and wickedness, Father God, in our thoughts and in our actions, Lord Jesus. So we come before you, Father God, asking for forgiveness tonight. We pray in the name of Jesus that you will cleanse us, that you will purify us of our wickedness, Lord Jesus, of our sinful ways, Jesus. Wash us clean in the name of Jesus. Wash us clean. Forgive us for not keeping in your word, Father God. For we know, Lord Jesus, that it is your word that sustains us. It is your word that helps us to abstain from sinful things in the name of Jesus. It is your word that is a lamp to our feet, that guides our path, Father God, and keeps us on the straight and narrow that leads to you, Jesus. Forgive us, Father God, for not spending enough time with you, giving our time elsewhere when we're supposed to be spending time on our knees, praying for our brothers and sisters, praying for this world, praying for everyone who is in need of prayer. Father, forgive us, Lord Jesus, for we have fallen short of your glory. Bring us back to you, Father God. And the song that we just recently sang, that you are worthy of it all. Draw our hearts back, Father God, to you and giving you the praise that you greatly deserve. For you are worthy of it all, Jesus. For we are just instrument carrying the message of the good news to this dying world. And anybody that can hear my voice in this room, Father God, we pray in the name of Jesus that you will make a way out of no ways. We're praying, Father God, that you will bless and that you'll bring them out of the place that they're in the name of Jesus. Help us, Father God, to be beacon of light in this world, in our workplaces, in our schools, in our families, Lord Jesus. Help us to be good ambassadors, Father God, of your word. Help us to be a reflection of who you are, Jesus, the unchangeable God. Never, Father God, we love you, Jesus. And we just want to take this moment just to recognize your presence in this place. Thank you for allowing us to be with you, Father God. Every need, Father God, that you see in this place, we ask that you'll meet every need according to your will. From every need that we cannot see, Lord Jesus, or someone does not want a voice, you see directly, Father God, to their hearts. And we're praying in the name of Jesus that you will meet, Father God. We love you and we thank you, and we ask all of these things in the matchless name of Jesus. And everybody in agreement say, Amen. Amen. Ia toi avi e sau pati mo le atua, ia le li, ia o le te mine o tatu la fonga, ia la wa au whaalo alo atuna i uso tia kono, ia wha mole sumai mo tatu la fonga, so po tatu la fonga, ia tautua nā lau suai, inga te fo leo le taulanga o loto malie, ia le li. E te leo te imie, tatu te whalongolongo tamawhai ia le au whai ngā luenga,
inisi fo'i o whaamalosi ma tima inga e mai la fionga pa ia le atua e lu i tau ma tam whaie e li liu lo loto i le neitulanga o le foai. Awa o le nesi neitulanga e sui ai le ola au no le tangata. E po le alava le manai o le pese ma le vivii. I loa fo'i le afionga pa ia le atua a e whaingofia o na suia lo loto pe eva ai le tupe. Ai a tauia wa te lo teimi tato te alalanga i le aso ma le aso e le lei le atua tali teimi uma. Ai a tauia i lo uola au auna i le atua na langa i to tele i o tangata ma whai o ngā pepese ma lato alalanga i le upu lea ai lato tele o moli mawina i lato o langa au auna i le atua le lei ma le matango fio le atua le tato te au auna iai. A e loa la i la fiafi nei e le lei le atua ua whaamaonia i lo loto ma lo wola au auna ua wa ai ai o mata wha le tino ai meisi o mata wha le anganga. Ia, whaisau foha i mo le atua ni tu la fiafi. Tuna tu le uso ia Anthony la whaele ia na te saunia se talo mo tato la fonga. That's why we get to give. Very much. Bless those who be giving.
ele o le sua fasili o le tatou li'i ma le tatou whaolo o Iesu. Whatalofa tua i tatou mafutanga le netu la fiafi. Sunga whawhengainga ma le whantua, ni ngata fo i leo le pa ia leo whai ngā luenga, pa ia la silasi o le kālesia, ngata fo i leo, whatalofa atu fo i le sunga le whaiwhi au, ia Mark, ni ngata fo i leo Doreen, whaino tatou whailua i le netu la fiafi, i ia lea tua, ngata fo i leo nisi fo i sa mafuta whatasi le neia kālesia, to e vai atu whaftai o lo tau tatou mafuta whatasi le netu la fiafi, ngata fo i leo se o tua whina ia liu, ma le whanau, ia wa toi maua nei avanoa e tatu toi whelo iai vi ia le li. Praise God. Whatalo whatu le suafo Yesu. E me tatu te le tula i mai lunga, se usus tatu pese, ia le li. Nga alu lea te whatalo whai se lima uma, o kele whai ako e kasi pe lua o lima uma, a le loa whai e se tala, ata iai. Amen. Ia le li, ustato pese ia na alu le whatalo wha neta. Pea e sau i le whale o Iova, sisi o lima langa isi ona, o e ua mawhai o lo malosi, lau le atua, e whama oni, whatalofa, i so se isi, whai ai e le leile li, sina tata whao popo i ai, siva loa, pea e sau, i le whale o Iova, sisi o lima langa isi ona, o e ua mawhai o lo malosi, hawa o le atua, e whama oni, whatalofa, i so se isi, whai ai e le leile li, sina tata whao popo i ai, siva loa, Alleluia, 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 tupu, Alleluia, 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 tupu, Alleluia, Alleluia, afaioe, mafatia ya venga, uale mawa se saulo tonga, one iloa ave ile ali, hawaii avanoa, isosi taimi, tau iai, somana onga, tu ina te whafofonga, talia ne iloa, le uko le ola, alanga leo tele, Alleluia, afaioe, mafatia venga, uale mawa se saulo tonga, one iloa ave ile ali, hawaii avanoa, isosi taimi, tau iai, somana onga, tu ina te whafofonga, talia ne iloa, le uko le ola, alanga leo tele, Alleluia, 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 tupu, Alleluia, soia filmai, Alleluia, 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 tupu, Alleluia, soia filmai, Alleluia, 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 tupu, Alleluia, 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 ia pepe, se pese, ia vi, pese massiva, fame nganga vi, ia le sua fame, ia pepe, se pese, ia vi, pese massiva, fame nganga vi, ia le sua fame, ia pepe, se pese, ia vi, pese massiva, fame nganga vi, ia le sua fame, Alleluia, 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 tupu, Alleluia, ia filmai, Alleluia, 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 tupu, Alleluia, olo soi fua, Alleluia, ia pepe, se pese, ia vi, pese massiva, fame nganga vi, ia le sua floia,
pese, ia vi, ale ali. Pese masiva, fale nga vi, ale sua foye ova. Ia pese, ia vi, ale ali. Pese masiva, fale nga vi, ale sua foye ova. Ia pese, ia vi, ale ali. Pese masiva, fale nga vi, ale sua foye ova. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. Praise God, praise God. Tamanuia le tua tate makanga, ia la tatua lala mai lalo whawhitai. Ia le li. Tai tonu ia o le nea fiafi. Tai tonu e tasile mafuaanga na e sauai. Amen. Te le tau whaailoa atua o tai tonu. E iai le mafuaanga na mafuai o na e asia nei malu ma tātou whaitapo inga. E masani a wola mai e olo i me whapea. E pei e le manga o e whaise launga. Langa o wola mai ei. Wa lava le pese. Lava le pese o fai malaunga o lava nga o singa vi inga a maka ro tato por kalame. Ia le li. E pe ua sau ia ua masangi lea na atura. A o le taimi o le kirisimasi o le taimi o loka mai ki pe fai fo ingi family night. O le tala le tate whaalongo ai. Se au a lava vi inga o lava ngā pese a konge fai mamori mau. Ia le atua. Au te whawhitai loto lana wauna ua sui ai le atulanga na langa e tāua ia te tātou le upua le atua. O pokalame e whai uma. A o ale teime uma ai pokalame ua uma le fia o tangata. Na langa e le o no le upua le atua e alana o mai, e alana o aisia o no le fia whaalongolongo i ai tema po pesenga po skit. Au tai tonu nea fiafi o se awanoa tāua. Sa tau mawhai fo ia e su es awale whaapu ai ia lau whaamalusi ne tula fiafi. Ai malie e whai ai a uma se mea watuina le atua i le loto. Ono tai tonua e alu i la fiafi nei watuina le atua se mea i lo loto ia aveo se inati mo oe le nei vai aso. Ta penga ia ilo tangata i le aso i le teime te usu ai le ngā luenga. Le te me toi fai mai ai lo ainga, le te me toi mafuta ai ma lau whanau, o au ta pena penanga, e te ta pena i lupo le atua, e te le ta penga i se pese. Vi ia le li, whawhetai lo tato mafuta, ono pokalame ne tu la fiafi. Alanga e whai mai lo patuspa ia i o tau sa ili mua, le malo le atua malana ami o tonu. O na whaapopo i nā tua i lea ia te oe mea uma e te loto iai, mea uma e te manao iai. Nehemia, ilo na mata upo e wha. Nā rea maua mai whaamarusi, nā tamwhai whaapupu ne tula fiafi. Ia le li, tamwhai lava ia watu singa whaamarusi po se mea fōi watu ina i lea tua i loto ia e whai mo ta ai nei vai aso. Nehemia lona mata upo e sfulu mal wha, o nā mata leo tātou whai tau whai upo e se fulu male lima, ia e whangata i lona whai upo e lua se fulu male toru. Ia le li. Nehemia e wha,
Tato whetau whai mai ai le whai poe 15, ia se whangata i whai poe 23. A whai o maua ia la au a mataina ia ona tātou whai tau whewa wai ai lea se ia umal tātou tusi. Ua whaalongo e na ita ia te i mātou, ua iloa i mātou, ma ua whaalea o ngā ina e lea tua, la tau filifilinga, o na toe whaasanga atu ai leo i mātou umai le pā, taitasi lana ngā ruenga. O i lato uma na tia le pā, ma i lato na ave avenga, ma i lato na tautu umea, kua taitasi manga lue i lona 5 e tasi, a e uu le tau i le tasi 5. Ua ofai atu fo'i ia li'i, ma whai pule, ma tangata uma o le nuu, ua matua te le lava le ngā luenga, ua tā ape fo'i tātou i le pā, ua vava ma mao le tasi. Ua ngā lulue fo'i mātou i le ngā luenga, ua utau i le tasi vaenga o i lātou e a fua i le malama e o le tae ao, e o ina whepula mai o whetu. Mai whai poe 23, au foi, ma o uso, ma u au auna, ma tangata leo e na muli mai i a te au, ua mātou tō esio mātou o fotau. Ia whamanuia le atua i le whaitawina o lana whianga pa ia i le neitu la fiafi. O le whaiupo e se fulu ma le fitu, o ina le a maua mai ai so tātou matua lo whaitawina, o i lātou na tia le pā, mai lātou na ave avenga, mai lātou na tautu umea, ua taitasi manga lue i lona 5 e tasi, ai uu le tasi 5. E leo le atoa le whai upu ai o laina muli o te fia whaonga ina, e whai ma whaamalosi mo i tātou le nea fiafi e whaapea, ua taitasi manga lue i lona 5 e tasi, ai uu le tau i le tasi 5. Ia le tua. With one hand they work at construction and with the other held the weapon. E matautia ia o lea whaitau pea e whaitau ma e manatu iai. Whai mai le whai upu lea ua whaautu iai le tatu talanga i la fiafil nei. Whai mai ua ngalue le isi 5. Ai uu le tau i le isi 5. Whaauta i le matautia o hia tangata mo lato roto e tusa ma le ngaluenga wa lato whenga iai. Ia le rii. O tangata uma e mga o mia 5 e lua e ngalue ai. Le ai se tangata ola e mawhai o ngalue se 5 e tasi i le aso atoa. E po le alava se ngaluenga whaingo fiolo e ngalue ai, po le ofisa, po se ngaluenga ngā o le ngofo e leisau me e whaia, e ke mga o mia 5 e lua e te ngalue ai. Ia le rii. Ai whai mai le whai upo lewa tato whatawina, whai mai ua o 5, ngā lua le 5, ai tau i leisi 5 o lona winga, o leisi 5 o le ngalue, a o leisi 5 o le saunge tau. Ia le tua. E pea ma le afe tausanga ina ua mawai atu le oti o Mose, ma le teimi o Mose,
Pea foi ma le fase fulu tausanga i le whanau mai o Yesu ua avea le malo Israelu o se malo ua whaatafunga ina ma ua whaaleonga ina ua tape ape. Vi ia le li. Na matua whaalanga ina le malo Papelonia, Yerusalema. Ele ngata o le malo i matu o Israelu, o le malo i saute o Yuta, fai mai ua whaaleonga ina ua whaumatia ele ngata o pa, ai maisi o le malu na fausia e Solomona. Ua ave le malo Israelu o se malo ua whaatafunga inga e peo se ai o nganga le anga. Ua le aise e fia nofo ai aisea, ua ave o se nofo anga e matanga, e le maangai e se vaai, ua le maangai e se nofo. Ia le li. E whapea umata tau e le mawhai o na e alu se nofuanga e matanga i lo vai e te fia alu se nofuanga e manaia se mele le e tu e lo fale e launga tasi e manaia ia te oe. Ai whauta ia isi ia Israelu whai mai ua whaatafunga ina ua lea o ngā. Ia le li, tele tangata ua ave whaatangata o taua ina. Ave le malo, ave Papelonia. Praise God. Ia le li. Ai, o le tala na tatu whaita wina, o leisi o tusi leo Nehemia. O se tusi e sili o na manaia mo i la tau o lo whaima taitai. Leisi nei tusi. Oe o la vema taitai ma o tato uma o taitai. O leisi nei tusi manaia mo tatou. Tele ia o awa inga, tele manatu manaia e maua, a o tato ngā lulue ni ngā luenga. Na leanga o tato uma wa wala wina e le atua, o tato uma o taitai. E moni wa uma no to fia, le au taitai tonu o lea e ka le sia, ma lea e ka le sia. Ai ali io te whamanatu ia te oi la fiafili nei o tato uma o taitai. Ia le atua. Fitu se fulu tausanga talu ona iai le whanaunga Israelu i tonu o Papelonia. Whai mai le teimina o i tonu o Papelonia. Waku loa wa maka o ngā whaula ko whale. Maka o ngā whai o la tua inga. So lo wa mata o na whau, mata o na fia. E ui lava ina nofo i tonu nu ese. A lewa iai le saolo tonga ia te ila tau e whai ai le ainga o le tata ia. Ia le ri. Fitu se fulu tausanga talu ona iai le whanaunga Israelu i tonu o Papelonia ai maua lava noa e mawhai ai ona toi foi. Ilo lato lau whanua. Praise God. Tala na tato whaita wina sa manao e au ili atu au tato teimi ina ia. Praise God ni atu mau pealo fia. Ke iwa umala unga ele fia da for kala ma le lima kala ma le duas funga sa moi. Ia le tua. Ena ua maua lava no pape o whanaunga Israelu po tangata iutaia e toi foi ai Jerusalema. E iai le whamaumaunga ma le tala lau skola tuspaia pea ma le 2 milionga i le 3 milionga tangata na ave whatangata o tauaina. Ai na o le 5 se fulu afe tangata sa latu man na o e toi foi lato lau whanua. O lona winga e na o le 2%. Na langa o leo ia te i lātou le fia, o ia te i lātou le saolotonga, e lātou te nonofwa i lea lau whanua, e ui le to whanua, a lupa tu spai e whamai, e to a tele ātangata, sa lātou ta ofi lātou whātua. Sa lātou mana tua pēa manuia, na fola ina, e lātou ta mao a Abrahamo, Isaako, ma Iakopo. O le fo inga mua la, fo inga mua, na tai a tangata leo seu papelu. Uma lea toe alu le malanga lo na lua tangata e toi fo i Yerusalema na taita inga e Sera. O le malanga lo na tolu la po le malanga lo na tolu tangata la toi fo i Yerusalema na taita inga tangata leo i Nehemia. Tai tonu lau skola o tangata leo Nehemia e lei pa ai fatasi e lei yo fatasi i tonu Yerusalema.
Praise the Lord. Fai mai le tala na tātou whaitawina ina wataunu watula ia Nehemia. Ina wa whaalongo Nehemia i le tala o tautu waina le tupu. O se tala na matua le fia i Nehemia. Le fia whaalongo ai. Mi ia le li. Te loa ana o sesi tangata e o atuai le tala ua whaatafuna ina Yerusalema. O tangata uma ua le ai se wha moe moe. I ia le li. Ai ana o sesi tangata u whapeane ku oi pea. Whaikalia la kou ua maua le avangoa e koe o iai. Pikalia la tau. Ai sa maua lunga i le manatu o Nehemia. Ele ngata o lona lofa i ona tangata. Ai sa asilia Nehemia lona lofa i lona atua. O le awala le na tahua ia te ia lona valaawina. Au le mea sili o na whaingatai a Nehemia e tau nu watu le tala o le mana onga Nehemia o lona fia halu i Yerusalema au lona whaingata o lo ia te ia lona tofi o lo iaila na ngaluenga. Praise the Lord. Te leo ea o ina tāua ia te oelo valaawina a o ina tāua ia te oelo au ngaluenga e whai tono se kalesia o le whaingata ia no e aruese. Mi ia le ri. Pe kolu aso e ke alu ai po le vai aso foi e whainga kaya ke oe o nga e alu. Whainga kaya ke oe o nga e tu ua lau ngā luenga pe a whai e pele ia te oe le atua pe a whai e tāua ia te oe le vala awina o le atua i loa o langa. Na langa o tō tele o ia tātou le whainga o fia ia o na alu ai ngalo ailo na tofi vala awina i tonu o le kālesia, tonu o le matata. Praise the Lord. Ia le li. Ele whaingata ia Yeremia lo na halu Yerusalema. Ai sa whaingata ia Yeremia o no lo iaila na ngā luenga na whai. Ia le atua. Te loina wa whaalongo Yeremia i lea tala whaanonoa. Na lango tangata wa maasani le te talo le upatuspa ia. Fase fulu aso. Fase fulu. Fase fulu masinga. Sa tatalo ai Nehemia matu ina atu i le atua. Ia le ri. Na langa o le tangata e maasangi ma le atua, e o se tangata e le vave. Vave. Kele o tātou, si foi au iskeimi, o le saua le vala aulia le si, vala aulia i le mea, alu. Vala aulia me le mea, alu. Au le ia ilo tofi tono le ngaluenga. Praise God. Na langa ia ile kaimi nga ami mai e sani palata mato via ia Nehemia. Sau se faiska ko kala. O leve vela nga luenga. Ko alu longa lua kali ya Nehemia le ai fa fea mo walatu o le faile nga luenga o le tinga ino au auna o le tinga ingo tangata le nga luenga malia o te le watu sau fa kolu le savali sau fa le valaulia ele aia sau fa lima ele alua aisha na langa taua ya Nehemia lona tofi taua ya Nehemia lona valawina yeleli fai mai tatu matua ni tu la fiafi nga lue ma e tau o se matau po te fia fa upuina mo tatu fa pelo na fa upuina e te tau ili kerusiano o na nga lue matau Ia leri. E tangata e loanga lue, ai le loa tau. Praise God. E loa foi tau, ai le loanga lue. Ia leri. E le tangata e lotu e fia e lotu, ai le fia vivi. E fia e lotu, ai le fia e forai. Pe fia foi e foai e le fia e lotu a wane ngalo ya te oe e le fia le tu e tauranga o oe mana mia le tua a te leo tangata lotu ma tangata nei vai teimi e fia ave la to la fonga fia ave la to sulu ai lungo le online a le fia e sau e lotu ia le li fai mai le potu spaia ka lue le silima tau le silima amen fia sau lotu ai le fia vivi na langa ye te me mawalunga ai le vinga
E ele teimi afai le viinga, e ele teimi matuale langona le viinga. Praise God. Fia ai lotu. Fia sau ya so sauma. Fia show up mai le telo aso. Ai le fia vivi. Fia ngalue. Fia tau. Praise God. E fia ai e fia serve. Amen. Fia sa fai e fatali le me ai lo me kausami. Ai le fia serve e le fia ngalue. Fia ingwa le fia utuvai. Na langa ia le taimi na tulia Yesu ona so e tolua o e va ai le kamalo la ya mo fangu vai. Ia le tua. E alanga amo le fangu vai e tamaloa o lo ia le tausaminga o lo ia le fanga le fainga ai o la fa atali mai ia au fia feinu o le fa lave ma le fa fitau le lo tupu le tele o taimine to tele la amo ai le ai ko tele la feinu ai ka le ngia amo. Amen. To tele ia o le au fia feinu fatali mai le laulau ma le ipu ma le fango e saune e vatu le vai a fai atu e saune alu le amo pa kwa le fiamo vai ia via le li nga lue matau o i le nga luenga lea o le iei tangata o mai mane e mia. Praise God. Mea nganga vai iei nga fai keo mai asa ne palata mai le amatanga e umare fai unga lei ma se singa o mai I aisia na langa o lenga o mai ne e mia ma le au tau o le fatanganga ma le kusinga au mai le tupo o Persia e fai lao le au tau lenga mai ma ne e mia a le fai wa umona to fia ne e mia lana ia au tau ai va aila ia I loto tangata lue nei au kangaka la i o kaka ngalu lue ma kangaka ave avenga le ale mea la iwa whapeangi lako se wala vaia ka ngaka la e lava lako la kunga luenga ngau le kau la eva ai ai loto tangata nei te lo le maanga ia i o le mea o le whai o le plan A ko e whai plan B ilo e le I wha moe tangata nei mo le lato wola ma lato soifua ma lato wola malolo ina o lato ainga ma e pele ati lato e se fei tangata la e whafuyo. Amen. O kankalai o kankakoa o mafuanga ngā reng tō fia ne mia tō fia le au tau e ngā lunue le ao ma le pō au lewa iei loto o tangata nei o tangata ngā lunue ma tangata ave avenga whai mai alako le ai. Wai e ele kei me sau wai le fili misi mai o ngā o melia I memelo. A tono loto ma la ngona nai tangata nei le ai e lofo e tātou ia tau. Ia le li. Sauni ngā lue, sauni e te tau. Na langa e te meo so fa ia I tātou e le fili. Praise God, telo teimi tātou ti tatalo, le atua pui I lo uso pui le na ainga ai awane ngalo ya te oe ele avea le tatalo le pui ai oe ai le leia ya te oe ai lo wola au na le atua se tatalo oe. Amen. Nga lue matau na langa iei le mafuanga a tono le langona na sai tangata ngā luluangei matangata ave avenga ele fai aine e mia a o la toa lo toia fai mai le ia ua ngā lue le silima ai tau le silima ia le li awane ngalo ia te oe e eselo wolanga ngā lue e eselo wolanga tau ai o le vaenga o lo au nanga I le atua me foi ngā lai ona tato vai le telo teimi na langa ua e tele le ngā lue au le iso ngalo so wolanga tau ua e fia tama ngā lue au e le fia tama fita tau. Praise God. Amen. Ia leli. Sama ua e lana wauna tae au o le sitangata e fia e lotu fia e saua e le fia e whaatua
ele fia te talo. Fia vivi ia ele fia te talo me ngā reo ngā kumu o kako sau nginga yasu sa ai kau lengi sila suludu. Langa la sao ngā lue, la sululu ole o tau. Langa ka kalong, o la upenga suli. O le whātua o le upenga. Ke ngā lue ai a le ia oe mea ai ngai o le atua ta te le oe le iunga. E iei le te mesa o le fili te lepe le pā. Na langa o kala i le whai mai o. Al ka wemu o le whai tio o le tinga. Me ngai e tā ua ia te tātou le ai ngai o le atua au e te sauna no e ngalue. Au e te sauna no e vivii. Au e te sauna ona e sau ai sea na langa e te tau ona i o la ule e ka le sia au a lava alo walu vi ele li. Ai tā ua ia te oe lunga lue ma e tau. Le mea momo. E ala na tā ua ia te tātou nga lue ma tau. E te maua ai le file mu moni mai le tua. You will have peace from God. Tātou te mana o mia uma le file mu. O mai tinga e te mana o mia le file mu. O isi keimi e ke fiu e kao fiufi. O le file mu o le fia sau. Ai makua e fiua. Amen. Ai tā ua ia o le tātou mau o le file mu mai le tua. Whai upo e sulumat whā, e upo ne mia ngai whai mai ai ua ou va ai. O le fesile o fele va ai ai ne mia, o lo va ai ne mia i le tua. Te fiu e whai tau le tusi ato ne mia e le se teimina na tali ai ne mia i tala sene pālata matovia. O le tali ane mia i tangata nei mo lato whaitio na tali i le tatalo. Na amata mai lava i i Peresia. O mai nei Jerusalema. So se taimi lava e whaalongo aine e mia i tau e munga matala tangata. E le whaasanga tau i aine e mia. E tali ne e mia i le tatalo. Ia le li. Ta tato whaalongo le molu maua le tasi o wharitua i lunga i nei. O le mafuanga lea na manui aile ngā luenga na oi le talo. O se mea e whātau waa, o se mea e valea ia te tātou, ai o le mea e tali mai aile tua i lo tātou manaonga, pēr tātou whaamua mua le tua i le tatalo. Ia le li. Praise God. Te fia lava e te pese, te fia e vivi, ai o le teimi o le talo e te moe ai. O se awa no e te malolo ai, ia le tua. Ai o te whamalosi mo i tātou le netu la fiafi. Leli ie, o a lava whaitionga, o atau e munga i tātou te whaalongo ai. Tali le te talo. Ia le tua. Tātou te maua le file mu mai le tua. Praise God. Sa iai le manaonga i a Peteru. Ino o vai atu ia Yesu o sa vali mai lunga o le sami. E whanau atu Peteru ia Yesu i sleirie. Kalai mai se o sa vali atu. Sau. Praise God. Tele o taimi tātou te awhaina ma tātou ngoto ifo aisea ono lo tātou whewhi tala whaamatau ma tala leanga o lo tātou whaalongo ai ai o lawa ina sa o lo wa ai a Yesu e manuia me uma. Ia le tua. Ina watau nuu ne mia i Jerusalema. Tolu aso na whaatali ai. Praise God. Stangata le vave, mana e fo i winga o le tangata ne mia. E wa angos kanka malo vale. Alu aku loa pisi o oe alu i, o oe whaile me lea. O oe ma oe. E vai e le file muo ne mia. Ono le tangata o le ia te ia le file muo le tua. Sa alu atu ne mia whaatali aso e tolu. Ona umale o aso e tolu. Ona alula ia lea i le pō. Ia le li, e le i ta ua whaatasi ane i mia, ana fuafuanga,
lona loto ma le mele mana o iai le atua. Praise God. Tato whaatari ia le li. Aua tato te vave atu. Wina le atua si mei lo loto whaatari. Ia le li. E le whengatai ne mia. Na langa o lewa latu ne mia wai loa umai tangata. O lewa au mai e le tupu. Amen. Mea umai mana o iai ne mia. Tele alao taimi. A whai kwange mia me whai a whaftai ne mia. E le i vave ane mia. Ia le atua. Tā ua o le tato mau o le file mu mai le atua. Le melonga lua o le tā ua o longa lue ma e tau. E te mau ai le malosi mai le atua. You will have strength from God. Tato te mau ai le malosi mai le atua. E iai o futau o umaona. Fola ina mo i tātou. Praise God. Tato te tau ai le tau ai no whalongo ne mia. I tala o Ioselema e le whengatā ia te ia. Pai mai lupa tusi sa ia nofo i lalo. Mai ia tatalo i le atua. Ona o lea manaonga. Praise the Lord. Isaia e whāsun ma tolu, whāsi fulwai poe, tolu sun ma tasi. A o e whaatalitali i a Iova. E whaafauina ro rātou marusi. E leise isi e fiola whaatalitali. A o ina e alu se mea e ke mga e lakua kūlo le leinga. Ia le li. A e lakua kumu le leinga. Wa kele au kala, wa makaonga e whaamisa. A e tā ua i alo whaatalitali. E tupu ia tātou uma, o lesi keime e uma kerusiano, o lesi tangata i ole lainga. A watu airi ngā luenga, ka kai oro ofisa, ke ua wala au iai, ka alo whai ngai kangaka, ua ke i ale whai fua, whaatalitali a Iova. O le upatus paia, e whaafauina ai o lātou marusi. Tā ua i olo ngā lue ma e tau. O le mea muni, e tā ua ai lo tātou ngā lue ma lo tātou tau. E tuni matai ai lau wa ai i lei unga. Ke lei o la au amata, e lo amata, ai le lo fai. Pia le li, fie la matanga, pia le li i pea o ilo ngā tutunu. Ai le lo fai. Praise God. Whaftai wa le inkako mori mau e whai ai, fefu, po New Year. E maasangi wa maasangi fo inga, o kai e haolo al poni wia i wa makang whaasoro mai ainga whaila ko mori mau. Kua kulo i ngei. Ke i ale wakangi. Ia, ole ngei ainga. Ole a ni tau sanga ole a mako sa ungi ole a ave mo me uma. Ke ia wakangi. Kai wo le ko fai e tātou, a fai o fai e le kai nisi o kalesia. Please stop. Don't do it. Ia le li. So se ainga, ma so se kangaka e kūlua makalonga kangi. Ai o le lātau sanga pe hau a koe le ola malamalos. O le a ko anga mangi ainga le anga susa. Ko anga mai le loku. A fai foi esse se seo ni ainga. Manguku a ia soli. Ai mesi aki ngā wau ki ngā soli. Anga e me makanganga yo. Ore makanganga yo le kupa soli. Le ia e kangi fale a nganga o ele simo ia ili ele ni. O ku foi le fale. Ke ia le wasonga faisi ko ia inga. Sau se fes kakala. Nga ngai fa longo o kangi lumo le kalesia. O ia le ngā lu mafua i. Fa pengo ke ia le o play mo fuasi ko ia inga. E lo amata. Ai le lo fai. Ai a oina nga lue ma e tau. E tuli mata ia lo va ai le unga. Wa whenga tā, wa whaafi tauli, wa wheso wa inga le mafutanga, e te marusia oe. E pero e suruma lua whai poe mua mua o le lua. Ai whai mai e ngā
mai tātou lo vanga ia fa potonga o e mata mai fa peo na to tele tu ese me mamafa a to ai malang sala aia tau fetuli mai ona sai ile ala tanu lo tātou luma o lo ia ile ma atui o lo ia ile ma angao o lo ia ile ma fa ala ve au malesi ma au ke le fia ka uaku pe ka uaku o le ma au le fekongi ai amen o le maa o le whikongi ia ngai mituei la ka wak pia mako. Ia le li. Lango le maa lea tatu whai tete ai whamulumuli. E lei maa kui, e lei maa ngau, e lei maa whala vea au. Ok, ropo au wingo ngā maa. A kong e loe ka vika. A o le maa o le whikongi ia i. Ke reo aso ke fōa ia au ia ke ropo. Amen. Ia le atua. E tuni matai no tātou wa ai lei unga. Ke no tangata nei. O le mafuanga ngā le ngā tu wha ma losi ngā luenga. Ngā le ngata ngā loto ngā luenga. A sa la tu wa ai i lei unga. Lima se furu ma lua so ai umalpa. Praise God. Ia le li. E whenga tā ngā luenga. Sa tau fia maua se awa noa e. Fia tala noa i nisi fo i o we matutu o tatu e kālesia. Ua loa li ngā luenga. Sunga ia tā vita maltina ia se epa. Pesenga mana asonga. Ia leli. Mafua mai asia. Sanga lue. Matau. Atonu le mafuanga lea o lo fia e peo la to loto i ngā luenga lea tua ma lato wha ma losi al fesili mo oi nei tu la fia. O e taupo e ngā lue. Praise God. Langa ese ngā lue. E ia o penga wa o mai e lea tua. Le tusi o Efeso. 5 mea ngai o mai ngā. O le wha maoni. O le whātua. Hai mai sima. O le pelu, po le awhianga pa ia le atua 5 mea. Ai whai mai ai ngā lea da foi la apostolo Solomona, i la apostolo Paulo, ia ofu o toi ofu tau a toa. Put on the whole armor. Ke lo ka koe fia le pulo, ai le fia lu fatfata. E fia lu fatfata le fia i se vai. A kong e fia le pulo e le fia le tata. Praise God. Ai fai mai lu patus pa ia la apostolo Paulo ku umma mea ia. Awange ia ke oe le pulo ai misi karika. Au whinge ia ke oe le karika ai misi lu fatfata. Au whinge ia lu fatfata ai misi au se vai. Ia le li. Fai mai tato mata upu nei tu la fiafi. Ta ua i olonga luema e tau. Amen. Te lo ea oina e palengi a oe mea i elua. Ele ai e masou vai. Ia le li. Ei masou vai. Whaftai o le tatu te mafuta ma tangata matu tu o tatu. Sorry. Si o tatu ngā luenga. Amen. Au taitonu. Sa la tonga lue. Tau i ngā luenga le atua. Praise God. Wha mei tatu ma tau pu ne tu la fiafi. O le tāua i olanga lue ma e tau. Mua te maua i le file mu. Lua te maua i le marusi. Tonu. E tuni ma tai lo wa ai le iunga. Ai wa ai le whai upu lo tua suma tolu ngai whai ui ai tatu tusi whai tau. Whai mai ua o i la tau le vai. Amen. Ua o ma la tau ofu tau. Ia le li. Langa e kei me ka kala i ofu tau. E le ta tala i la matanga. E le ta tala i lo ngā tutunu. E futa te tala tatu ofu tau i le unga. Le te mi wha pēma i le li ia te tatu au na wha maoi ma le ufala mai i le fia lo wadi. O le te mina te whata tala i o tatu ofu tau. Praise God. Whamanuia le tua
lana upu nei tula fiafi. Mato vi ia o e tama, mato whaftai lau upu, mato whalongolongo ai nea fiafi le tua, e tā ua ia te i mātou la mātou o langa ngalue, ma vea i mātou ma fita tau o lau ngaluenga tama. La mātou wala au leli ia ilo marosi, ilo file mu, ia te i mātou ia tūri matai pēa lo la mātou wa ai lei unga. Wala au le tu e whamanuia ia te i mātou ni tu la fiafi. Ono Yesua mātou ole ma mātou wala au atuai. Amene ma amene. Tuna atu tātou maftanga, lana uauna, mo le whai wino tātou maftanga ni tu la fiafi. Tai le tue lo na fionga pa ia le nei po tātou whaalongo iai. Tāua tele le upu wha malosi mo i tātou. Nanga lupu moni lava o tātou o iaso mulmuli. Me la apostolo Petero o tātou o iaso e ngata ai. O le fesili la o le ase tātou tāpenanga, what do we do? We must work and fight. E alu whaatasi ala le ngalue, e alu whaatasi a le tau o le taua. A tātou tala noa foi la le tau o le taua, e leo se taua wha le tino, au le taua wha le anganga. That's why the Bible says that the weapons of our warfare, they are not of this world. It's a spiritual battle. Even now as we sit and we listen to the word of God, there is a spiritual battle that's going on. Whether to listen to the word of God or to just excuse it and wait for the program. But it's very important that we understand that while we're here on earth, that's why Jesus said, while it is still day, I must do the work of the Lord. Because night is coming where no work can be done. Jesus then follows up with this line, I am the light of the world, and while I'm in the world, I need to shine that light. Jesus says, you and I, we are the what? We are the light of the world. Let your light so shine unto all men that they might see your good works and glorify your Father who is in heaven. So church, we have a mission as well. We have work to do as well. And our work is to make sure that we shine the light while we're here on earth. We're not just haphazardly living and just passing through life. We know that heaven is waiting for us, but we have a mission. Say amen. We're not just here just to watch and spectate, but we're here to participate in the building of God's kingdom. That's why when you look at what Paul says, from ele nofo se kangaka e moe le aso uma pa ye laisa ngaluenga fai nga whapela ia ua o tau le tau lelei wala ma fai o nga fai e Paulo kala lea langa he fought a good fight. But no one who sits around being lazy, does nothing, wakes up in the morning and all of a sudden says, I have fought the good fight. What have you fought? What have you done? And that's the challenge tonight, that as believers of Jesus Christ, we're not just here to warm seats. We're not just here to wait haphazardly for Jesus to come back. We look forward to his coming, but until then, we have work to do. Nga lue la ia matau le taua. Nga lue pea matau le taua. Kalesia famalosi. I don't need to tell you this. We're in the end times. Ale fala ve lave femel kuspaia e ho yaso e ngaka ai feme e a maka onga feu kalingo tangata nyale wingol kala nga ele ko e fia fa longo ka ngaka le upumongi ai fia fa longo ai mea e fa fia ai lato tangata. That's why we will never be about a church of entertainment, because like we said, if we entertain, then you will only be here as long as you're entertained. But once the entertainment stops, then all of a sudden we're not here. It's all about being founded in the Word of God. Because if there's anything that will sustain you, that will last forever and ever, heaven and earth will pass away, but His Word remains forever and ever and ever. So melanal chato ekalesia fataua yate oe le upo le tua. Fataua fo yate oe yauna po ne wa tato yai.
Ale o te ia tupule whawhita uli Texas. Ai leo se mea fau. It's nothing that should bring a shock. E leo se mea koe whake I ai tātou tangata kerisiango a wawa tātou iloa o mea I e whai le laulangi. Au le ala le tali atu o tātou tangata kerisiano tau le taua. Whawhenga kau le kaua te talo I le atua. Sa ili le atua. Whai tau le upu ke lo e whawhenga kai ka koule le fingalo le atua ai whaingo fia. Lua mea fingalo I le atua. Whai kaul kuspa ia ko angai kakalo yaso uma. If you can do those two things and make it a normal pattern every day, you don't need to go to Bible school to figure that out. Jesus made it plain and clear. Read your Bible every day, pray every day, and you will grow, grow, grow. Kalesia, o la uata talo le mo tatou, au nei avea tatou na tangata lo lotu, ai le matata le tua. Tangata lo lotu e fie o mai, ai le nga lua il finangalo le tua. Me lelo sa ili mai le atua tangata inga tete le upo le atua. Ino tau mwhaiatu se teimo sola o matantau mo watu le ava ma le mi ngawi le atua. The church is becoming a disrespectful place to God. Yes, He is a loving Father, but He's a holy God at the end of the day. The same loving Father that sent His Son for you is the same judge that will judge every living thing at the end of times. So yes, we love God, but please let us honor, reverence Him as well. Honor Him as well. How do we do that? Work and fight. Work and fight. Every day is a battle. Every single day. Eke moe aku ngā ngi koe ala fui kai au o le singa kaua. Eke at meanga whamei Yesu amo lo sa taro I aso faiso. Carry your cross daily. Because every single day it's the same fight. It's the same struggle. And like we said, not all temptations come from the devil. It comes from us. Our innermost deep desires that are not aligned with God, we need to be careful. Because those will draw us into temptation. And once temptation has been conceived, sin is born. And once sin is born and matured, then comes death. Mailo au au nanga ile tua. Langa tofu umata ato malsatu au nanga ile tua. Wherever you're serving, wherever you're going, that's the challenge. Fight and work. Fight and work. Mana ile maumul mulinga linga fight out ne vailosa feme ino wa uma na ola ia feme ele kakala inga lato ofutau. The only time they took it off was to clean it. But other than that, they kept it on. Church, keep your clothes on. Keep the battle clothes on, I mean. Keep the armor of God on every single day. No, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. That's why the Bible says the devil is not sleeping. He's roaming around like a roaring lion looking for the next person to devour. Church, that's why I tell you all the time, be alert, be aware. And then when all is said and done, we can say what Paul says. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Let's all stand. Tazo tulai mai. Tazo worship team e pese mai se pese ne aso le fengal tazo vala au tu lava oil men I te yai. Ma fau fau le upo le atua nepo. Yam e aluifo lava oil le atua ne aso. Fa follow devotion ya te ia to fa malosia o lesone. As we sing this song, just right where you are, go before God. Ask God, Lord, help me. Help me to be a fighter and a worker at the same time. Hallelujah.
sonuina le mana o la upu le atua e alu atu e le foifu. E whaia lava le mea e te whina ngalo i ai le atua. Kana mātou te talo nei pō le atua o ai lava se tasi ta mā. E mana o mia le atua le toe whaamalo sia le atua. Ina ia mātou ngā lulue ma tau le taua le atua. O le tatalo ta mā ia whapupula ina mātou loto. Ia mātou matua i loa le atua ua mātou oko i aso e ngata ai le atua. Aso muli pe ona e fola ina o le toa tele o tangata o le ao ese ma le whātua atua. A le nei pō e toi whamanatu mai ai mātou i tā ua o le tū mau ia te oe. Le tā ua o le whamalo losi le ngā ruenga o e wala awina i mātou le atua o le tatalo a fio mai oe a nganga pa ia. I e whaatumu ina i mātou, ina ia mātou tū mau mangālu lue le atua, a wā manuolo o ao e eile temi o mai eile po e le to iai se ngā ruenga i whai, a o le nei taimi le atua, ia mātou matua susulu atu le mala malama o Yesu Keriso, i le lalolangi a wai manao mia le lalolangi, lea whamoe moe, o oe lava Yesu o le tali, i o mātou mana o ngā umatama, o mātou tatalo e nei aso e ai le mātou matawha ioi, o e wala wina i mātou, i a mātou o atu, matala i atu le tala le lei o Yesu Keriso, i a whaia nu uma maso o le atua, papatiso atu i le suafa o le tama, le alo ma le anganga pa ia, a one a bea mātou mini tangata e wha pala pala, ma wha tala lei la wala au le atua, a ia mātou wha malo losi le atua, e whai lau fina ngalo le atua. Ia mātou whamalo losi le atua e tau le taua whale nganga. Ia mātou toa anga le atua e toa tūli le tatalo. Sa ili lau upu le atua, awala upu le aro i ai le ola tama. Te soasoani mai oe le atua e le mātou tau mawhainga vai ma le ato toa. O le tatalo anganga pa ia, awa lava ne e tūlafo inai mātou. Awa lava tamane a vese ina le mana o le anganga pa ia le atua. Ai e whaatasi mai i mātou i aso uma o mātou o lapa. Whataua i mātou le atua. Ia laufi na ngalo. Whataua i mātou le atua ia lau vala au pa ia mo i mātou. Ai mai se le misiono le ka le sia. Ia mātou o atu le atua. E tala i atu le tala le leo Yesu le atua. Whaatai lau upu, whaatai a nganga pa ia e lau whamanatu mai nei aso. Whamanuia foi oe le sunga le hao le atua sa wala mai e lau a whionga pa ia le nei po le atua. Wia lo na inga le atua malona tūlai mai foi i le ngāru lue whaatasi e le atua nenge ka le sia wale whaatino ina o lo whina ngaro. Ia whamanuia ia te, ia whamanuia lo whanau nei aso. Ia vea mātou i tangata e lena o le whalomolongo, a ia mātou ana i la upu le atua. Ia mātou ola ia mawhai. Ia mātou susta i ai le atua. I le ana e manuia ai mātou tama. Anga lei foi se tasu asi mai foi nei aso le atua. Tālo tama ia matua whamanuia ina ia ona o la upu le atua. E leo isi mea le atua. Lugi tauina i mātou tama ina ia mātou whamaoni. I mea uma mātou te whaia. Ia tau le tau. Ia ngā lue ma le whamao. Mātou tau le atua, ia ngā lei mai oe, ma whaatasi mai oe le atua. Lava meo lo totoe nei sau ni ngā nganga pa ia. Whai lau whina ngā lue leo mātou roto. Whaatai ta mātou mau ia te oe le bi inga. Nei māso uma e oe le whaavavau lava. I le swafo Yesu Keriso. Amen. Amen. Ai salong pati mo le tō nasa. Ia le tō nasa. Tai le tō lewa. O mātou sisi la henga tā roa tātou sauninga o tātou tātou inga. Le ngata leo lupo le atua. Ia le talo ia ngāru lupo le atua. Whai masosoani fo ia te oe. Whai foi maoso foi mo nei mai aso. Say amen. Tātou i loa, ia, i tā ua tere upo le tua, amen, church? Ka ol vai mai lo, amen, amen, church? Ia whanga losi mai pia tātou, kina ngalo le atua, o le upu lavo le atua, ma le tatalo le aso uma. Mea le moli atua le ngana whaatai, le sunga le wao, ia mai losa, ia whaatai ma upu le aso, ia whanga losi e, tātou ora le whai,
o tātou ana i upo le tua. Tā ua fo i lea leo lo tātou iai. E nei fo i pō tātou finishing the task. Ia, te loa le toi pō se le o tātou maftanga ni aso. O le wingo nei pō. E lei ai whanatala atu. O le wingo nei pō la le ke iwa confuse e si ai o family nai whaloka i ki le la whai. Ai wo umana tala no le kalesia le ai o mo meo siva fale nganga e ave le tua. Ai o se foa I fo I te whaia mo le malu le tua. E le o sau foa I mea I e whaia tui lunga I au lo foa I le malu le tua. Le o lo I le ngā luenga o lo ngā lue nei e kalesia. E tu sai ma le theme foi o le project le lo ta ua o le finishing the task ia whaiuina le whaiva ia o le project la le tolu tausanga lo mātou ngā lue ai le walu nei le lua tausanga ia o lo mātou whaatalitali ai I pe mika manisi foi whaasolonga foi o mea umem na o mia o na whaatau nuina a wale malu o le atua ia e te le lava le tau al fale ai pen tātou whaalongo le telo taimi e leo ni tupe e whaun fale leo o le whātua o tātou uma, say amen. Au nei pō nei langa o le naunau ta inga inu atala noa ma le board I se tūlanga nei tausanga. E mana o mia ni ngai o inga ma ni ngā luenga o le whātua. E ai te mea nofo ai whaapena o le tatalo. Le ntou whaalongo ia ne mia, tolu aso na tatalo ai, umalo le ngā lue, o umalo le tatalo, alu lola ia o Jerusalem. Say amen. Le winga e tauna iai se ngai o inga o le whaatuatua, tauna iai se ngā luenga e whai, ia peo le tūlanga la na ua whaatūlanga ini pō whaapenei, o se awala fo I e mawhai o na whesoso ani ai, ia awale fausi ino le malu lea, ia ai, o le mea lelo iai taimi nei, wo umana aluatu le mato application, o to e fo I mai isi requirements I e whai, ia lea ai whaasolo malia, we're still working on that process, and we're believing and trusting God, no matter how long that permit process takes, we know that God's timing is good and perfect. So we're not going to rush the process. We're going to stay in line and trust God that when the time is right and the time that needs to happen, God's going to move forward and allow us to build. But for now, we've been encouraging the church. We need to work on building our capital, building our funds. So on behalf of Midway tonight, for all of you that are here, for our families, that's what we're doing tonight, and we also want to say thank you in advance for your sponsorship. Midway, let's put our hands together and just thank them for being here tonight. Tele lava me mawhaine e alwai nei po, ai whaatai lava I le tali fo I o le wala aulia fo I nisi o tātou a inga, e tō te awai mai nei po, ia awa fo I wha moe le ka le sia. Thank you for praying as well. We need the prayers just as much for our project. But again, if you want more information about that, please see us. We have some pamphlets that we can give you that will describe to you the budget and how much it's going to cost and the blueprint and stuff like that. So we'd love to share that with you. But for the sake of time tonight, I think we're going to go straight into our program here tonight. How many of you are ready to support the program? Amen. And just support the project, not the program, but the building of God. I always tell the church, eleo se fale se tangata, anga whapeo se fale se kangaka, ia elengi me whaia. Ai ongol fale o lea tua, ia lea la lo tātou tā pena I nei po. Say amen. Amen. Ya ole nei po le afa solo atu tato ainga pe ona yai. We started this in February and we saw God's blessings through that. And so tonight again, let's make sure that we are in that ole o mea umaye fai o mea faaleanganga. Say amen. Say amen, church. Amen. Ya e vai akulo ole faaleanganga ianga o kula ile e kaofi ka ko mea ia fai faalei fai mo le viinga o le atua ia ma ole alava me ma nei po ia le wo fai atu ia famanuia te le atua ia te oe ai faaftailo awai nei aso ole a fa solo lo tato proclame nei po ia ole a tatala le tato afiafi ia ile tamaitai fai fe au ia Sharnita ia masiona ali ia Tony Rafaele ia le la atua tu ia la ua ia e a matai tato fa solonga nei aso se moli mau se pese o le alava se mea ia tu atu e fai elvi inga o le atua a fai fo ia lato talnoanga po lato pese po le alava ia o te iloa lela ngalue mai tato ofisa ia mana ia tu mai se mea ilumai I e te sauai lava oe ia o le alava mea tu inato e le atua e te foa ia I le malmalu leo le atua ia whamanuia te le atua ia te oe. Say amen. Say amen.
You guys ready? Turn to your neighbor and say, get your offering out. Get your money out. Yeah, let's put our hands together for Pastor Shanita and Brother Tony. Praise the Lord. God is good all the time. Yeah, Molavana. I believe in Amal Faftai, let show Molene for you have a no. Here at Faftai Foy. Tama falling Amal for two, Mr. Foyle, Payal of Alwanga, in Atsafoyle. Yeah, Molus that took him a malu or short out of a Galicia. If I pay for you, thank you guys for coming out. Yeah, oh, Mawa, you give my link of Mike. You know, Lela Kula Kama or Fire, my own Mapo Kalam. I want to be in our tour. Yeah, Ole. Our song we'll be ministering today is called I Am Thankful. God's been so faithful in our lives, coming here and being part of Midway family and just being here. God has shown his hand upon our lives, upon our marriage, over us, to everything. And that's why we always want to give thanks to God. So today, that's the song we've been ministering is I Am Thankful, to give God the glory and honor. In Jesus' name we pray. Amen. Sheltered and provided every need you have met. I am grateful, oh so grateful for the love you have shown. Through it all, I know there's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good.
Amen. So if I'm mafamailo au neita fiafi. Yeah. Whaatai lava I tō lima mafola foi le wha moe foi le kalesia nei aso. Yeah. Whaatai atu Tony ma Anthony. Yeah. Awa foi le pese nei a fiafi watu elvi inga le atua. Oi Sharnita, sorry. Langa le kausu aku lisi le. Yeah. Ole a halu pel tatou whaasolonga. Yeah. Ole a tatou o atuloa. Yeah. Daniel maloi mata le whaio. Yeah. One more time for Daniel and Loimata Alefayo. After for ile tu ele famalo longa for ile sunga ya Daniel, yeah. We're continuing to believe in God's complete healing over Daniel. Te fia tele loto nei fo itangata. Yeah, ko lava loko e ka mafai lava ya ai after ile tua ya ilona fo I fa malosi mai fo nei aso ya to patpati ile sava vari mal sunga ya Daniel. Yeah, say kai me ma fai fale. Praise the Lord. What a great day that the Lord has made for us to give him the praise and the glory that he so rightfully deserves. Amen. And just like Pastor Sharnita and Anthony, it is just us two in our family. But God has been such an amazing God. He is so faithful, and we thank you so much for all of your prayers, our family and our friends. As you can see, Daniel's alive and well. All glory to God. And he has been waiting for this moment. And so we're just going to do a song. He actually chose the song, and so bear with us as we give God the glory he deserves. In Jesus' name. Yeah.
autanga Whaasa o loto ina pe apa I mai le anganga A mata ilana au auna Se ia o I tangata uma Tula I maya, tula I le sa o lotonga Tepai Tula imaya tato sapa itali Lo manuia imelea Talua ile fatamala Sa oile perfeta ua pupu solo autanga Mele le e alwal koko ai malulu alkingo se avel vinga ile tua ya. Let's continue to pray for Brother Daniel. Ya le fa malolonga le tua e fa tayatu I le tolima ma fola for neaso ya. We're going to continue our next family that's up. Let's give it up for Brother Anthony and Alu Paanga. Ya. Lewo atu ya la tu ya tato pasolonga. Fia le tua. A whai fia le tua langa mai vi le tua. Amen. Sauni foi nea inge. Fai se mau ma se pese, fa foi vinga le tua. Hei whatatari tua tinara inga mane, tatari. Yeah, pena nauna le te mawhane anga whangare la. God is good, amen? Ele lei lava le tua all the time. God is good all the time, amen? Don't be misled, for God is still good. Up till now, God is still good. The good times, bad times, God is still good, amen? All we have to do is just remain humble and wait upon the Lord, amen? That's how you find out if I say mau, you have to do inga le tua. AJ. Psalms 23 verse 6. Psalms 23 verse 6. Surely your goodness and love will Surely your goodness and love will follow me
my days. Wait, no. Te usa i mai se fai kauru kola kari. Te mai ngie o maua e robo vai ko. No, don't. Surely your goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord. Surely again, Psalms. Psalms 23, verse 6. Psalms 23, verse 6. Surely your goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Pepe. James chapter 1, verse 17. James chapter 1, verse 17. Every good and perfect gift is from above, coming down by the Father of the heavenly lights, who does not change like shifting shadows. James chapter 1, verse 17. James chapter 1, verse 17. Every good and perfect gift is from above, coming down by the Father of the heavenly lights, who does not change like shifting shadows. Ya la sauni foi ma so pese mo le fiafi. Ko mo malo ne tu ta tu taungo. For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, and I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Love your voice. You have led me through the fire, in the darkest night. You were close like no other. You as a father, I've known you as a friend. Now I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I'll give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me.
Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. Hele tua. That's a best mai. Hele tua. Hele tua. Amen. Yeah. Mole atu le ranga whaftai le tātou Joseph o nei po ia wa fo le lima ma fo le nei po ia nga lele atu ma whamanui atu ia te oe ia o tātou o le tātou ainga mulmuli mo nei po o le ainga mulmuli la lea ia o le ainga malosi lea o le ainga muli vai say amen. So the muli vai family le la whai i wai tātou family night in nei po ia whamanui a te lele atua. Praise the Lord. God is good, and all the time. Ya pena tō tanga I mai leo ato tōle whāna wa whirim whāpunga lunga nei. Ia te talo pia I whaalata latsa mai lato anganga I rea tua. Olo o whaia pela o tiu te talo ma o wina I le upo rea tua. Alo mana o mia lo te talo ma lau te talo. Ia whaalata latsa mai lato anganga I rea tua.
Ai tasi se whai numero soundia nei a inga, ia mawalunga i de vi inga le atua ma se mau tauloto, o se mau masani, say it if you know it if you say it. Amen. Koliata, e te sau ia tau ma le pelu ma le tau. Au au, o te alu watu ia te oile swafo i ovo au.
Koliata. E te sau ia te au maripelu maritau. Amen, amen. Yeah. Ja me le tu fantasia o ave se tau langa pati mo le tua nei afiafi. Aftai lava mata ava mo le ngā luengo le tatalo pea mo lau ainga, yeah. O le alo mana tua pea le tato Mulivai family i talo sanga, yeah. Let's continue to keep them in prayers and all of us tonight. So thank you so much. On behalf of our church, we want to thank all of you for being here tonight. And again, just for your support to our building project, we pray God's blessings over all of you. Mea uma ua fuai nepo, ia peon tamwhaia tu se te meo sola, ia o mea uma lo o tamwhaia ta penai, ia a wafo le wha moe moe eise aso, ia na whai loa atu ai fo i tū lango le whau se eino, malmaro le atua mo nei taimi, moli atu le anganga whaftai, i tātou umalawa whaftai fo i tātou ainga, i tā penanga fo i nepo, ia o le talo i le atua, ia maua lunga lava lona vi inga, say amen. Ia te lole a whais tātou malo longa nei aso, ia whaftai lava i tātou uso le ngata i lea, ia mei se fo i a tātou woa siasi ma ainga fo i mwhaino mai nepo. Midway to ave se pati moi lato uma nepo, whaftai lava le awai nepo, ia whamanuia tele le atua. O te lol tātou live stream foi ia o le tātou whaatou whātu ia o tō nei aso ia anga leile atua ma whamanui atu ia o tō. Thank you for tuning in today. God bless you. We'll see you next time. Signing off in the name of Jesus. Amen and amen. Ia o nei wholofolanga ia mo le tātou ekalesia i tātou